Tura nuɣalet ar ssinima, aḥric n ssinima diɣen, anida i d-yettili usujad n yiwen n lfilm umi semman isem Anẓar, ad nessekflet dagi di plateau, lakked anda yella yid-neɣ Akli Kirbuc, akka, Akli, mreḥba yis-k ar ɣur-neɣ. Tanemmirt, am akken yettili diɣen yid-neɣ Ɛli Budaran, mreḥba yis-k, netta diɣen scénariste, mreḥba yis-k. Azul, ṣaḥit, merci. Tanemmirt, am akken tettili diɣen yid-neɣ Ɛli Maduni, mreḥba yis-k, comédien. Tanemmirt, am akken tettili diɣen yid-neɣ Hinda Ḥamadu, mreḥba yis-k. Azul fell-am. Tanemmirt. Dɣa di tazwara, akka, Akli, ad aɣ-d-tmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef usaru i ɣ-d-tewwim, akka, d asaru umi tsemmam isem Anẓar. Anẓar, voilà. Anẓar, ɣef wacu i yettmeslay yakk-it usaru? Voilà, Anẓar, alors, c'est un court métrage i yura gma-tneɣ Ɛli Budaran. Ɛli, aha. La réalisation yexdem-itt Rayan Lbedwi, c'est un Tunisien. Avec un cadreur kif kif, c'est tunisien. Nekkini xedmeɣ yid-s la réalisation. Lemɛawna. Voilà. Atan. Akka, dɣa Akli, d netta i yuran akka le scénario, Akli, ad aɣ-d-tmeslayeḍ ugar ɣef usaru, ɣef wacu i d-yettmeslay, ɣef wacu yettezzi yakk-it deg-s wawal. D'accord, donc le scénario, on a essayé donc de faire un scénario ayen yeɛnan la culture kabyle, parce que aqcic-agi c'est un ami tunisien, asmi t-ssneɣ nemsefham ad nexdem lḥaǧa, donc il a insisté ad nexdem lḥaǧa ayen yeɛnan ɣef tmaziɣt, ayen yeɛnan ɣef, yebɣa ad iẓer la culture-nneɣ, yebɣa ad iẓer amek i teddunt temsal di tmurt n Leqbayel. Donc on a choisi Anẓar. Anẓar, c'est le dieu de la pluie, akken i teẓram yakk. Donc Anẓar, nekkni nexdem-it à notre façon, ur t-nexdim ara akken am zik, tislit n wanẓar et tout et tout. Nexdem-it Anẓar, donc le dieu de la pluie, c'est un groupe de jeunes, c'est un groupe de jeunes i iruḥen ad xedmen le camping. Donc les jeunes yakk ṭṭfen, décidin d ass-nni, c'était zeɛma une nuit de Yennayer, ad fitin Yennayer. Donc décidin ad xedmen lqaɛda di lɣaba, mbeɛd yiwen deg-sen il a refusé les coutumes berbères, ur yebɣi ara meḥsub ad yili d aqbayli am atmaten-is. Donc iruḥ di lɣaba, iruḥ di lɣaba, i yeḍran, mbeɛd tewwet-it la malédiction n wanẓar. Donc anẓar-agi amzun yetbeɛ-d akk ayen yeḍran, il a refusé belli yiwen ad t-yettu neɣ yiwen ad yettu les coutumes berbères. Donc daxel n wanẓar, mbeɛd nezda-d Yennayer, d acu d Yennayer, nezda-d d acu setten di Yennayer, acu xeddmen medden di Yennayer, d acu d anẓar, amek i iga unẓar, amek i ttfitin medden anẓar. Donc on a essayé ad ntouchi akk les coutumes berbères avec une manière, donc le Tunisien mi d-iruḥ, yewwi-d une manière daɣen netta-ines, yewwi-d les coutumes-ines, donc on a essayé de mélanger toutes les deux. Mass Ɛli Budaran, Mass Ɛli Budaran, yeḍra kečč mebla ccekkat, mi txedmem takagi, tufiḍ ttemcabint ahat ad d-nini leɛwayed-nni akka gar-aneɣ, leɛwayed diɣen n watmaten-nneɣ Leqbayel diɣen di Tunes. Oui, bien sûr, c'est normal. Ama di Tunes, ama di l'Égypte, ama aussi, j'ai eu l'occasion ẓriɣ Imaziɣen di Lmerruk. Donc, yella wanda ad tafeḍ nettemcabi. Ma ur ttemcabin ara Leqbayel-nneɣ, ttemcabin ara Icawiyen di Batna, ma ur ttemcabin ara Icawiyen, ad tafeḍ ttemcabin ara Icelḥiyen. De toute façon, iban belli aẓar-nneɣ d yiwen. Donc, on a essayé ad nesdukkel akka, puisque netta, nexdem aussi avec un réalisateur égyptien, kif kif, ɣef les coutumes berbères. Donc ttafen-d, ttferḥen ma d-ruḥen dagi, ad walin amek les coutumes-nneɣ. Atan. Akka dɣa Mass Ɛli Budaran diɣen, akka Akli nenna-d netta yexdem assistant réalisateur. Dɣa Akli, dɣa mi ara d-naweḍ akka ar usuffeɣ, mi ara, iwakken ad tesbeggneḍ ad d-tiniḍ scénario yakan i yura Mass Ɛli Budaran, iwakken ad txedmeḍ deg wannar diɣen, mebla ccek, ahat Ɛli, ad d-nini, yesseḥres mliḥ ɣef leɛwayed-nni, iwakken ad tent-id-tesbeggneḍ akkagi, leɛwayed am dik, ama déjà lfilm s yiman-is isem-is Anẓar, Anẓar d yiwet lɛada meqqren diɣen ɣur Leqbayel, amek i d-yusa, ad d-nini, usuffeɣ deg wannar? Asuffeɣ yusa-d, ɛla kulli ḥal, yewɛer ciṭuḥ, ur neskiddib ara, parce que la majorité n wayen film yakk-nni iruḥ deg yiḍ u di lɣaba, safi la réalisation tewɛer ciṭuḥ, ma tuḍa le matériel yakk-nni. Plus, Ɛli daɣen netta, en tant que scénariste, iḥuma-yaneɣ, d ayla-s, safi ilaq ad yeḥḍer, ilaq ad iḥami yakk-nni. Entre-temps, yemsefham mliḥ akked le réalisateur tunisien, msefhamen mliḥ ɣef wacu ara xedmen, d acu ara xedmen yakk-nni. U lḥemdullah, iɛedda dans des conditions, Allah ibarek, lḥemdullah. Dɣa Hinda diɣen d yiwet i yuraren akka deg-s, dɣa Hinda, kem aɣ-d-tmeslayeḍ, d acu n dduṛ i teṭṭfeḍ deg lfilm Anẓar? Bon, nekki leɛbeɣ le rôle n Numidya. Numidya-agi tedda akked gma-s, akked sin imeddukal-is pour fêter Yennayer. Umbeɛd, genre, yal yiwen yewwi-d lḥaǧa akken ad d-yesban yis ansay-agi. Puis uɣalen ar yiwet n l'époque anda i d-sbanen anẓar. Voilà. Akka, dɣa amek i m-d-yuska le rôle, akkagi, surtout deg usebgen n leɛwayed d wayen nniḍen, Ɛinda? Bon, normal. Telliḍ turareḍ déjà, txedmeḍ déjà, turareḍ déjà di les films, neɣ d tikkelt tazwara? Xaṭi, xedmeɣ le théâtre, mačči d les films. D le théâtre. Aha. Mqaraben, ssinima akked isura d ayen yemqaraben akka cwiṭ. Dɣa diɣen a Mass Ɛli Maduni diɣen, kečči diɣen comédien, turareḍ diɣen di lfilm-agi, tesɛiḍ aḥric-ik di lfilm-agi. Nekkini urareɣ le rôle n Jugurtha. Anda ruḥeɣ nekkini akked yimeddukal-iw, bien sûr, akka d-yeḥka l'auteur-nneɣ. U lḥaǧa akk i d-iɛeǧben daɣen durant la période imi nexdem lfilm-agi, c'est que déjà tagmat-nni yellan gar-aneɣ, et ainsi de suite. Bon, f les sacrifices i nexdem, u lfilm daɣen beddat, netta s timmad-is ihedder-d ma f les sacrifices. Et en même temps, lektiba daɣen n Mass Budaran Ɛli, ccɣel, tɛawen-aneɣ mliḥ, ccɣel yesɛa taklamt-ines, akken i k-yehwa ad tt-tfehmeḍ, akken i k-yehwa ad tkecmeḍ ar daxel l'histoire, wa ad teṭṭfeḍ le rôle-inek, wa tma yessishel-aneɣ-d akk lecɣal daxel. Dɣa d-uɣaleɣ ihi ar Ɛli, madam tbedreḍ-t-id akka Ɛli Budaran diɣen, kečč mi turiḍ le scénario-agi, mebla ccek i wakken i kafi ad txedmeḍ déjà, ad nini ansayen-agi d leɛwayed-agi, i wakken ahat deg-s ad teḥbibreḍ, deg-s d amisaj i wakken ad teḥbibreḍ fell-asen déjà wansayen-agi, ladɣa d ayen twali, Allah ibarek, d ilmeẓyen yakk i t-yuraren akka deg usaru, d ayen yelhan s waṭas, i wakken diɣen d ayen d l'occasion, ad nini, i wakken ad tesseḥfḍeḍ ansayen-agi diɣen i leǧyal i d-iteddun, i wakken ad seḥbibren fell-asen d wayen nniḍen. Dɣa kečči i lweqt i k-yeṭṭef i wakken i turiḍ, i wakken i kafi, ad nini, ad txedmeḍ merra ayen iwulmen deg usaru-agi, xas ulamma nenna-d akken i d-nenna d asaru wezzilen. D asaru wezzilen, wah, c'est un court métrage. Donc, j'ai essayé ad ṭṭfeɣ lweqt-iw, donc, yesɛa 2 mois neɣ 3 mois lekdiba. Akken i d-tenniḍ, c'est un message mačči kan i lǧil ad d-ileḥḥun, même i le monde aussi, parce que surtout le court métrage, ileḥḥu, c'est un court métrage, donc c'est facile ad t-tefkeḍ dans des festivals. On a essayé ad t-nexdem avec trilingue, ad nexdem la traduction ar taɛrabt, ar trumit, ar l'anglais aussi. Donc le court métrage mazal ur d-yeffiɣ ara actuellement, atan di post-production. Oui, par exemple, nesɛa des festivals un peu partout dans le monde, ad nceggeɛ pour ad tessawḍeḍ ad nẓer, ad ẓren. Déjà, l'expérience, ad d-ẓreɣ belli kayen akka d-qqareɣ d ayen yellan, déjà, netta kan, réalisateur, nekk d win i d-iruḥ, il était curieux ad iẓer d acu-t Anẓar. Qqareɣ-as kan, ahat tura, ceggɛeɣ-as-t Anẓar, ceggɛeɣ-as-t avec la langue exprès, la langue s teqbaylit, yefhem acemmek. Donc, llant les didascalies s trumit, bien sûr, mais le dialogue et tout s teqbaylit, ihenna lḥal mi i d-yenna, yella même le dialogue, ilaq ad t-id-tceggɛeḍ s taɛrabt. Donc, ceggɛeɣ-as-t s taɛrabt, s trumit, bac ad yefhem. Donc, netta déjà, la première des choses, mi d-iruḥ ar dagi, yebɣa ad découvrir d acu d Anẓar-agi déjà. Nniɣ-as kan, a wlidi, le dieu de la pluie, i yellan, fkiɣ-as un petit résumé kan, donc il était acharné. Kif kif, même le monde, anda nniḍen, anda nruḥ aussi daɣen, nesɛa le spectacle Slilwan, akken Slilwan aussi d tamacahut n Leqbayel. Donc, ayen nexdem akk presque yedawar ɣef lɛada, mais d'une façon, soit di le théâtre, soit di le cinéma. Donc, même Slilwan, anda nruḥ ad tt-nlaf, donc, ma truḥeḍ ɣer l'Égypte ad tlafeḍ Slilwan, ur ccɣel ur xellan ara ad walin la marionnette, neɣ ad walin acu d Slilwan. Ad ẓren d acu yellan daxel n Slilwan-agi. Donc, c'est le premier objectif. Lɣaci bɣan ad ẓren la culture amaziɣ, llan ugad i yessnen imaziɣen, donc bɣan ad kecmen deg-sen, ad tɛemqen. Donc, nekkni, on essaye de faire tout le maximum, soit avec une pièce théâtrale, neɣ s le film, neɣ quel que soit la langue aussi. Quel que soit aɛewwiq i d-nettaf aussi. D tidet, d ayen yelhan s waṭas, am akka i d-tenniḍ, d timucuha diɣen akka i yettezzin, meɛna ddeqs ur ẓrin ara d acu yellan di tmucuha-agi, akka ahat ggran-d kan yismawen-agi. Ladɣa nekkni neẓra d akken zik ahat ḥekkun timucuha-agi, ama d Slilwan, ama d Anẓar, ama d ayen nniḍen, meɛna lǧil n wass-agi lhan mi ara d-ilin d asaru, ladɣa d asaru, d ayen yettwarsin deg wallaɣ ma kter, ladɣa ma la tili tteswira akka, d ayen ara tt-isḥefḍen, d ayen ara tt-irsin deg wallaɣ ugar. Bien sûr, nesɛa timucuha, acḥal n tmucuha i yellan. Lukan tzemreḍ ad txedmeḍ la carrière-inek s tmucuha kan. Donc, il faut savoir kan amek ad tt-tadaptiḍ, amek ad tt-id-teḥkuḍ, amek ad tt-fehmen lǧil-agi, amek ad tt-fehmen wiyaḍ. Donc, neččur d timucuha, nezmer ad nexdem. Akken iwa. Dɣa ad uɣaleɣ ahat les comédiens, Massa, akkagi nenna-d, Ɛli. Dɣa Ɛli, Mass Ɛli, ini-aɣ-d kečči, yeḍra ma yefka-yawen akka l'occasion i wakken i kati, di le scénario-ines, ad txemmem akken i wen-yehwa, neɣ ad tilim libre ciṭuḥ akkagi, ad tesɛum deg les rôles-nwen, neɣ ahat yella le scénario, yella yid-wen iẓeyyer? Non, lḥaǧa, le scénario, bon, le scénario, tzemreḍ, bon, yefka-yaɣ une certaine liberté, mais llan des messages essentiels, anda On n'a pas le droit à l'erreur. Tsemma, par exemple, ma d-nehḍer, mi d-yehḍer daxel ɣef wansayen, ilaq ansayen ad ten-id-nelɛeb daxel-nni akken llan, akken llan di l'histoire les Berbères neɣ Imaziɣen akken ma nella. Donc, ur nesɛi ara fell-aneɣ aseḥres neɣ, encore plus nufa iman-nneɣ mliḥ mliḥ, parce que déjà c'est une occasion anda llant kra n leḥwayeǧ i d-neḥfeḍ, neẓra llant leḥwayeǧ ur nessin ara déjà, neḥfeḍ-it-id, nufa-t daxel scénario, parce que Allah ibarek, c'est un travail de recherche daɣen mi yekteb. Et en même temps, daɣen, c'est un honneur, nekkni en tant que comédien, ad transmettre le message bac akken lǧil i d-iteddun ad ẓren. Les générations daɣen ad ẓren. Tidet, iwakken s wakka ara nesseḥbiber akka i d-tenniḍ ɣef leɛwayed d wansayen. Diɣen a Mass Budaran, am akka i d-walaɣ isem i tefka, i tewwi Hinda deg usaru, d isem diɣen icudden dima ɣer les coutumes-nneɣ, d ayen icudden diɣen ɣer leɛwayed-nneɣ, yakk-it d yismawen diɣen n umezruy. Bien sûr, c'est normal. Donc, ma txedmeḍ isem daɣen, donc, ma tketbeḍ daɣen, mačči isem ad s-tefkeḍ kan akka. Ma twaliḍ, par exemple, Numidya, neɣ twaliḍ Massinissa, neɣ twaliḍ, j'ai des secrets, ayɣer i s-nsemma Massinissa, ayɣer i s-semmaɣ Jugurtha, ayɣer i s-semmaɣ, donc, c'est des rois berbères akk zma keččini, ad twaliḍ kan, ad s-tesleḍ kan, ad s-tiniḍ c'est des rois berbères. Mais il y a tout un travail de recherche, c'est différent. Donc, même isem, ça compte. Déjà, ça compte ma tketbeḍ, ma tefkeḍ isem i walbeɛḍ, ma Numidya. Donc, même netta yeɛǧeb-as ddin-ik, ayɣer ismawen-agi textareḍ-ten, ayɣer akka. Donc, sefhameɣ-as, il était, netta yebɣa, donc, yefka une certaine liberté deg wayen yeɛnan akk le scénario, deg wayen yeɛnan, nekk aussi daɣen fkiɣ-as une certaine liberté deg wayen yeɛnan le technique-ines, netta akked Wakli. Donc, nutni i yeẓran acu xeddmeɣ. Jamais dexleɣ-d iman-iw di le plan, neɣ dexleɣ-d iman-iw di la lumière, neɣ acu. Mais ayen yeɛnan scénario daɣen, yefka une liberté, yeẓra belli d acu s-d-nniɣ xdem-it, xdem-it. Ma nniɣ-as cɛel times dagi, yeẓra belli ad tt-yecɛel. Ma nniɣ-as ad qqimen dagi ad hedren ɣef ccɣel-agi, yeẓra ad d-iddem lḥaǧa si daxel usaci-ines, ur d-iqqar ara ayɣer i t-id-iddem neɣ acu. Yeẓra xaṭer nniɣ-as ilaq ad d-iddem asufar-agi daxel usaci-ines neɣ acu. Donc, nemsefham mliḥ. Rien que bac ad d-iffeɣ un film, ur zmireɣ ad d-iniɣ professionnel, mais c'est un film ad yeɛǧeb i lɣaci, ncallah, ad iɛeddi di tzeɣwa, axaṭer professionnel, daɣen bac ad txedmeḍ ḥaǧa professionnel, ilaq-ak aṭas iṣurdiyen, ilaq-ak surtout iṣurdiyen. C'est pas facile ad teffɣeḍ ɣef 6 tmeddit, ad d-nejmaɛeḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, deg walbeɛḍ n leɣwabi, s le matériel, ad neckeṛ aussi ṣṣḥab tudrin i ɣ-iɛawnen bac ad nréaliser lfilm-agi. Donc c'est pas facile d'une manière à une autre, quoi. Dɣa diɣen ay Akli, am akka i d-yenna yakan Budaran, neẓra d akken mačči d ayen isehlen i wakken ad txedmeḍ deg yiḍ, tafat ulac d wayen nniḍen, les moyens d wamek ara d-teffeɣ tafat, l'éclairage, leḥwayeǧ akk, la technique, dɣa amek i wen-d-yusa uxeddim-agi? Axeddim yusa-d iwɛer mliḥ cwiya. Mais ma tesɛuḍ quand même une bonne équipe, ccɣel nettemsefham gar-aneɣ, wa yettaɣ-as awal i wa, yella le réalisateur i d-yenni, kini ruḥ xdem ccɣel-agi, ruḥ ad xedmeɣ, neɣ s-tiniḍ i walbeɛḍ nniḍen, xdem ayagi ad t-yexdem. Lḥemdullah. Mais akka, mais un travail deg yiḍ, di tlemmast n lɣaba, des fois deffir tmeqbert, nesɛa tiḥdayin yid-neɣ, nesɛa. Des fois, yella wanda ad tebduḍ le tournage, ad d-iwet ugeffur, parce que le mois de novembre i t-nexdem, iwɛer ciṭuḥ. La lumière, daɣen, des fois tettbeddil. Des fois, nebdu le tournage, twalaḍ ɣef 6 tmeddit neɣ acu. Umbeɛd deg yiḍ ad d-yeɣli ṭṭlam mliḥ. Des fois, la des séquences nexdem à 4 heures du matin, 6 heures du matin. C'est tout un travail quand même, techniquement iwɛer cwiya. Mais lḥemdullah, yella le réalisateur, Allah ibarek, yessen axeddim-is. Yella le Tunisien, le cadreur. Daɣen, c'est un bon cadreur. D'ailleurs, le Tunisien yewwi-d le cadreur-nni bac kan msefhamen gar-asen, parce que, bon, kini neɣ Ɛli, neẓra amek quand même nuɣ tanumi nehder akk les Tunisiens, mais peut-être que balak ad nawi cadreur nniḍen, u yetwar ciṭuḥ tkellamt-nni-nsen akk. Mais, lḥemdullah, le travail iɛedda dans bonnes conditions, normalement. Akka. Ḥefḍen tamaziɣt, quand même. Voilà, ḥefḍen tamaziɣt. Ma yellan s waṭas dɣa diɣen, ɛni deg wayen yeɛnan nenna-d les coutumes, neɣ kečč txedmeḍ dima kan, nenna-d deg wayen yeɛnan dima tettcudduḍ ar wayen icudden ar wansayen, ar wayen icudden dima ar leɛwayed. Wagi, nenna-d mbeɛd s Lilwan, txedmeḍ aṭas isura diɣen deg wayen yeɛnan deg uḥric-agi. Oui, nexdem. Donc, ayen yeɛnan, par exemple, surtout les histoires-agi neɣ timucuha-agi, nexdem déjà winna, isem-is Anaẓur, nexdem-it akked avec un Égyptien. Donc, yemmut, ad yerḥem Rebbi, mazal ur d-yeffiɣ ara aussi. Nexdem Slilwan 1, d tamacahut. Donc, Slilwan 2, d tamacahut aussi, mais d asnulfu-inu. Donc, d akemmel i s-kemmleɣ i tmacahut-nni, akken i tt-id-ḥekkun. Donc, j'ai imaginé la suite. Donc, aussi d tamacahut. Nexdem dɣa Anẓar-agi aussi d tamacahut. Nxeddem nniḍen daɣen aussi, mačči, donc, kan nesɛa, par exemple, Aferkus. C'est un spectacle yakan kan i s-nexdem la générale di Remḍan-nni. Aussi ihedder-d ɣef unaẓur di tmurt-nneɣ, toujours zemreɣ ad tt-semmiɣ tamacahut, ula d tin zemreɣ ad teḍru. D acu txemmem Taferkus? Donc, Aferkus, c'est un, à vrai dire, le nom n Uferkus, mi t-xedmeɣ, Aferkus, c'est un clown. S tutlayt-nneɣ. Donc, c'est un clown yetturaren deg iberdan. Donc, yesɛa uguren i d-nettqabal nekkni s inaẓuren. Donc, sya i d-sbaneɣ daxel tceqquft-agi. Turareḍ iman-ik, wagi, neɣ? Non, nekki ketbeɣ-t, urareɣ deg-s, yurar Wakli, yurar Hinda, yurar Remḍan, yurar Amin, yurar Ɛli. D amecwar ɣezzifen akka i d-tewwim gar-awen deg wayen yeɛnan akk i txeddmem. Voilà, c'est un groupe, c'est un groupe, akken i nxeddem, voilà, donc, nesɛa waḥed plus n 2 ans-agi, llan kra nesɛa plus n 5 ans, llan kra plus n 6 ans. Donc, c'est un groupe soudé, alhamdoulilah. Akken kan i nxeddem, on essaie toujours de faire un plus, de donner un plus, de faire un maximum n wayen umi nezmer. Dɣa nessaram-awen akka, inchallah, ccɣel ɣezzifen, lfilm Anẓar mazal ur ifuk ara. Mazal, atan di post-production, inchallah, ur yettɛeṭṭil ara ad ifuk, inchallah. Inchallah, ma ad ifak, inchallah, ad ɣ-d-tefkeḍ akka ttiɛad akkit deg ara iɛeddi di tzeɣwa, inchallah. Ayɣer ala, ad yawi arrazen imi arraz diɣen, festival film amaziɣ d win i la yetteddun akka di lwilaya n Tizi Uzzu. Ɣur ara nezzi ar deqqal, dɣa d acu ara d-tenniḍ di taggara, Mass Ɛli Budar? Bon, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi i ɣ-d-iɛerḍen ar dagi, u tanemmirt i yal yiwen i ixedmen daxel lfilm-agi, parce que mačči d yiwen, kul yiwen s yisem-is, c'est un groupe de acḥal yid-neɣ, di 20 neɣ di 30. Tanemmirt i akk win i ɣ-iɛawnen akken ad yettwaréalisi lfilm-agi. Tanemmirt aussi les membres de l'association yettaken confiance, xeddmen yid-i, akked i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. U tanemmirt akken yakk, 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 ugad i d-yettwalin akka, tanemmirt, ad sen-nsiweḍ sslam d aḥmayan. Tanemmirt i kečč diɣen a Mass Ɛli Budaran, dɣa diɣen d acu ara ɣ-d-tiniḍ kan, Akli, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi. Nniḍen akk yenna-t-id Ɛli. Tanemmirt akka diɣen i kečči, Akli Kerbuc, diɣen Ɛli Maduni, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-yagi-ni i ɣ-d-txedmem akka-gini. Yusa-d cekreɣ akk les membres n l'association akka d-yenna Ɛli, la commune Larebɛa n At Iraten, la commune Irjen akked At Umalu, bien sûr. Et surtout le village i ɣ-iɛawnen mliḥ, mliḥ durant le tournage, taddart Ixentacen, d-yezgan deg At Umalu. Et voilà, yakk lɛerc n At Iraten akked wid i ɣ-d-ittabaɛen akka tura, ad sen-nessaweḍ sslam d aḥmayan. Tanemmirt meqqren Hinda, acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Inchallah, beaucoup de réussite, de nouveaux projets daɣen. Voilà. Tanemmirt-nwen meqqren, dɣa dima neqqim deg uḥric n ssinima, anida i tettili tedwilt tis 17 n tfaska tadelsant taɣelnawt usaru amaziɣ i d-yettilin di lwilaya n Tizi Uzzu, deg iḥeḍren ugar n 23 isura i yettemzazzalen ɣef tzemmurt n wureɣ. Dɣa d tadwilt ara yeddun si 28 furar i nella alamma d 4 meɣres, tadwilt ɣef yella ɣef lmendad-ines, ɣef uqerruy-ines diɣen umsuffeɣ Ɛmar Tribac, diɣen netta i yellan akka ɣef uqerru n tfaska-agi. Dɣa Mass Ɛmar Tribac i yellan yid-neɣ akked s ttawil n tilifun, s-nini mselxir, azul fell-ak. Azul, mselxir fell-awen. Aha, a Mass Tribac, tafaska yellan di lwilaya n Tizi Uzzu, akka, tafaska bla ccek, i tedwilt-is tis 17, ahat i d-yewwin ajdid tikkelt-agi. Yella aṭas n ujdid, llan 23 n yisura, présélectionné, le jury de présélection, u qeblen daɣen wizarat ttaqafa bac fkan-aneɣ-d le visa culturel. Tura, ncallah, d isura-agi ara yilin deg tfaska-agi. U d ayen yessefraḥen aṭas, imi nesɛa rebɛa n isura ɣezzifen, nesɛa 10 isura imecṭuḥen, nesɛa tlata n isura n l'animation, nesɛa setta n les documentaires. Akka, a Mass Tribac, diɣen, tadwilt n tikkelt-agi, d tin yeddan 28 furar, i yeddan lakked 30 iseggasen, d amulli n 30 iseggasen si tmettant n umyaru Kateb Yasin. Tadwilt diɣen ara d-yilin tikkelt-agi d tajmilt i yiwen diɣen i yefkan aṭas i uḥric n ssinima, Ǧamal Ɛellam, ad fell-as yeɛfu Rebbi, diɣen, bla ma nettu Yusef Gusam diɣen. Mačči d Kateb Yasin, d Dda Lmulud. Mulud Mɛemmri, aha. Netta yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, le 26 août. Mais la commémoration-nnes ad tili 28, ad s-qqareɣ, netta le 26 février. La commémoration-nnes ad tili le 28 février. Donc, même le festival-agi, nerǧa cwiya akken, justement, ad nili, c'est-à-dire, seg-s la commémoration n Dda Lmulud, seg-s ad nebdu tafaska-agi. Tafaska-agi ad tili d tajmilt i Ǧamal Ɛellam, ad t-yerḥem Rebbi. Daɣen, comme asmi akken Ǧamal Ɛellam mačči kan d acennay, ula d anaẓur, ixeddem, réalisateur, ixdem les films, ixdem, ilɛeb deg isura, ixdem asaru qqaren-as Bon Public. Le Bon Public-agi, ata, c'est comme une coïncidence, ɛla kulli ḥal. D anwa i meḥsub i t-iproduisin, d Yusef Gusam, ad t-yerḥem Rebbi, i yemmuten, tettqadar dans des conditions tragiques, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, d'une pierre deux coups, c'est-à-dire d'une pierre deux coups, ad nexdem tajmilt i Ǧamal Ɛellam. Daɣen, on va faire un clin d'œil i Yusef Gusam, ad t-yerḥem Rebbi, i ixedmen aṭas, aṭas, yeɛni, en direction n tmaziɣt, c'est akka i s-d-yiwi Rebbi, wagi d lmektub. Donc, daɣen, nniɣ-am, en plus, tura aql-aneɣ di la maison de la culture Dda Lmulud, tura aql-aɣ nqeddec, ad nessewjad i tfaska-agi lakked la directrice de la culture, Nabila Goumeziane, qui est au four et au moulin. Daymen, yeɛni, tettwaliḍ, yeɛni, txeddem aṭas, aṭas, tɛawen aṭas, aṭas. Yella akked, yeɛni, un staff sous la direction n Mohamed Cherfaoui. Tfehmeḍ, un staff, yeɛni, qefzen aṭas, aṭas. Ncallah, tafaska-agi, tin ara yilin, ad tferḥem yis-s, nekk ula netta, ad tili d tameɣra tameqqrant, ncallah. S isura-is, ugad, yeɛni, i d-ɛreḍ, xaṭer aṭas n lɛibad, aṭas n les intellectuels i d-neɛreḍ. Dɣa a Mass Tribac, deg ubdar isura-agi, isura diɣen, ttekkan ddeqs isura, ugar n 40 akka isura i d-yellan, ansi textarem akka 23 isura, ɣef leḥsab n ineɣmasen akka i iḥeḍren, yakan, ad nini, ayen i ken-ijemɛen d ineɣmasen, ɣef leḥsab n wayen i d-tennam. Dɣa lextyar n 23 isura, a Mass Tribac, amek i d-llan, neɣ tigejdiwin ɣef i d-yella lextyar n isura-agi i ara yettekkin tikkelt-agi, ara yemzizlen ɣef tzemmurt-agi n wureɣ? Nekkni nesya ad nwali la qualité, tfehmeḍ? La qualité, d ṣṣeḥ, yeɛni, bon, les jeunes-agi, tfehmeḍ, i ixeddmen akka, neɣ wid i iqeddcen akka deg uḥric n isura n tmaziɣt. Tikwal xeddmen akken i zemren, mačči akken bɣan, axaṭer ad tettwalim cwiya, d nitni i presque i yettmewwilen yakk ayen isura-nsen. Walakin llan kra n isura ttwaxedmen di lxareǧ, avec des, meḥsub une facture, yeɛni, professionnelle. Nekkni nextar akka, nextar selon, yeɛni, le professionnalisme. Daɣen nextar selon, yeɛni, asaru, yeɛni, qui fait la promotion, yeɛni, n la culture tmaziɣt. La culture tmaziɣt, tamaziɣt qui est une composante, yeɛni, algérienne, pour tous les Algériens. Donc, akka i nextar les films-agi. Daɣen, nekkini d le jury xedmeɣ, matalan, pour la présélection. d lɛibad, yeɛni, déjà xedmen deg uḥric akin n ssinima. Seg-sen Ɛli Berkennu d réalisateur, seg-sen Ousalas, c'est un comédien, un grand comédien. Seg-sen Ɛli Metref, c'est un grand directeur de la photo. Donc, c'est des hommes de terrain, ssnen d acu, ssnen azal n ssinima, ssnen azal, yeɛni, bac ad txedmeḍ asaru, bac ad tréaliziḍ. Donc, le jugement-nsen, il est très juste. Voilà. Tura, voilà. Dɣa a Mass Ɛemmar Tribac, kečči diɣen i yellan akka d imsuffeɣ, diɣen akka kečči diɣen deg uḥric n ssinima. Dɣa a Mass Tribac, amek i tettraǧuḍ ad d-tili temzizzelt useggas-agi, amek i tettraǧuḍ ad d-yili umyizwar gar 23-agi n yisura? Il y a, tfehmeḍ, llant kra n les surprises, yeɛni, timzizzelt ay yellin très, très passionnante, très passionnante, xaṭer déjà, asmi nmudd isura-agi nmudd-iten le ministère de la Culture, le jury n le ministère de la Culture, les membres-nnes ferḥen aṭas, yella déjà tella yiwet dinna, c'est une docteur di cinéma, qqaren-as Madame Malika Laychour, tenna-d vraiment, tenna-d d isura, yeɛni, yeččuren d lfen, yeččuren d la poésie. Tfehmeḍ, tenna-d vraiment, j'étais ravie, mais aql-i, yeɛni, membre du jury, mais je suis devenu spectateur. Nniɣ-as akka, nniɣ-as nekkni, nniɣ-as deg uḥric akin n isura n tmaziɣt, llan aṭas les talents, llan aṭas, il y a beaucoup d'engouement. Voilà. U ncallah, llan daɣen, llan kra n, c'est-à-dire, kra n les documentaires, matalan, qui sont très, très, qui sont de haute facture, i ɣer xedmen, ttwaxedmen di lxareǧ. Donc, daɣen, même le festival-agi tura nekkni ur nḥemmel ara kan akka neḥbes les choses alamma d la dernière minute. Alamma d la dernière minute, zemreɣ ad m-d-iniɣ belli llan medden i ɣ-d-yettɛawanen akka, matalan, actuellement, yella yiwen, matalan, si Bgayet, d ameddakel, yeɛni acqiq n bunat n Ǧamal Ɛellam, i ɣ-d-yessewjaden yiwen n lfilm, tfehmeḍ, meḥsub, yeɛni, vraiment très, très intime ɣef, yeɛni, ɣef Ǧamal Ɛellam. En plus, yewwi-aneɣ-d une exposition personnelle n Ǧamal Ɛellam, d netta, qal d netta ara tt-ixedmen akka, ata umbeɛd d ayen tewwi-t lmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Donc, nekkni ad nkemmel ayen yexdem, ncallah. Ncallah, u tilivizyu wis rebɛa aɣelnaw nessaram-tt-in akka ara yilin diɣen yid-wen, tin ara ken-id-irafqen akka, sina diɣen a Mass Tribac, nessaram-awen afud igerrzen diɣen. Mreḥba yes-wen. Tanemmirt meqqren Mass Ɛmar Tribac i yellan yid-neɣ akka, nenna-d netta i yellan ɣef uqerru n usaru, n tfaska n usaru n lfilm amaziɣ, yella-d yid-neɣ s ttawil n tilifun, dɣa ad uɣaleɣ ɣer dagi l-studio, ur kent-ttaǧǧaɣ ara truḥem diɣen a Mass Budaran. Uqbel akka ad aɣ-d-tinim, twalam, nemmeslay-d akka ɣef usaru, nenna-d ɣef tfaska-agi, dɣa Mass Budaran, i kunwi akka tessaramem ad tettekkim di tfaskiwin am tigi, tettekkam déjà neɣ mazal? Oui, bien sûr, nessaram ad nettekki deg-sent, ncallah. Aseggas ad d-ilḥun, ad yewjed lfilm-agi, u c'est un honneur ad nettekki deg-s. U nessaram d afud igerrzen yakk i wigad yettekkan daxel temzizzelt-agi. U ad nili di ttiɛad, bien sûr, nruḥ ad nferreǧ, ad nwali ula d nekkni. Tanemmirt meqqren a Mass Budaran, tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen. Dɣa akka i d-tewweḍ taggara n le plateau-agi. Ad nruḥ tura kan diɣen ar leqraya diɣen ssinima, akka tin yettwarun, tin i d-ixeddmen diɣen akka di les films diɣen. Deg uḥraz n waya dima yettili-d s leqraya, leqraya i d-yettilin di temkarḍiyin, tamkarḍit n lwilaya n Tizi Uzzu, tin ifetḥen tiwwura-is i yinelmaden diɣen, imi nella diɣen ɣef tewwura n yikayaden, dɣa